Teraz będzie wiersz o ojcu, który czytam, żeby nie pomyślano, że jestem nieślubnym dzieckiem. A jestem rzymski katolik ochrzczony. Bardziej rzymski niż katolik. To jest wiersz o moim ojcu. Wiersz poświęcony tacie. Rozmyślana o ojcu. Jego twarz groźna w chmurze nad wodami dzieciństwa tak rzadko trzymał w ręku moją ciepłą głowę, podany do wierzenia, winnie przebaczający. Karczował bowiem lasy i prostował ścieżki. Wysoko niósł latarnię, gdy weszliśmy w noc. Myślałam, że usiądę po jego prawicy i rozdzielać będziemy światło od ciemności i sądzić naszych żywych stało się inaczej. Tron jego wiózł na wózku sprzedawca starzyzny i hipoteczny wyciąg mapę naszych włości. Urodził się raz drugi, drobny, bardzo kruchy, o skórze przeźroczystej, chrząstkach bardzo nikłych. Pomniejszał swoje ciało, abym mógł je przyjąć. W nieważnym miejscu jest cień pod kamieniem. On sam rośnie we mnie. Jemy nasze klęski. Wybuchamy śmiechem, gdy mówią, jak mało trzeba, aby się pojednać.